Cadochi Kock cu deporte. Floyd Mayweather Jr. a paga 25 mil dollar na e famoso dentista Dr. Lee Ghost pa traha un mouthpiece cu oro y diamante y un papel di 100 dollar di berdad den e mouthpiece. E pregunta TMZ Sports na Mayweather Jr. boxeador a contesta: "Mi ta boxea pa 19 aña y mi tin cu conserva mi smile." Conserva e berdad, so dia 2 di mei, otro gaita canta, nan ta bisa. E playoff semifinal di voleibol A klas, tanto femenino como masculino, a continua den Centro Deportivo Betico Croes. Den categoria di dama, Gazelle, despues di perde e prome wega contra Powa, ta bounce back y ta logra victoria 3-1 pa empata e serie semifinal na 1-1. Den otro wega di damas, e dama di YMCA ta logra di dos victoria riba dama di North Volley Master cu score di 3-0 y asina YMCA ta pasa pa final sperando riba e ganado di Gazelles y Pova. Den wega di caballeros, YMCA ta pasa den basta dolor di cabes, pero finalmente ta derota Centro di Bario Norte 3-2, asina ta pasa pa final. Den otro wega semifinal, La Fama ta dal Tankiland 3-0 y tambe topa YMCA den final di A-Class Caballeros. Nos a cuminsa cu e semifinal, unda cu wega ta candela Cadochi, team nan hoben cu ta combati contra otro, y nan ta yama publico, publico. Nos ta hopi contento cu esey, nos tambe wega nan tambe riba nivel Cadochi. Nos ta creciendo, pero no ta por nada. Nos tabatin aña aki, 4 luna largo, treinador nan di exterior, unda cu nan a bin traha cu club nan, traha cu atleta nan, bay na club nan back, mustra nan, gosta, duna nan idea tambe. Sigur sigur nos tin mesun expertise nan, pero hende cu tambe afo cu ta studia pa esey, a bin y participa aki nan, 4 luna largo, cu e club nan. Anto, mi kier bo ta mira toch e fruto nan, vooral e parti tecnico, di wega nos mira algo cu bunita ta pasando Cadochi. Si, bo mira cu tin ekipo hopi hoben, tin damas, mescla, tin ta mescla cu un dos cu mas experiencia, caballero nan sida hoben y hopi mas veterano, pero esnan di damas ta halando mas atencion. E damas halando mas atencion, pasobra berdad, nos tin ekipo nan hoben, ekipo nan jong, pero tambe cu hende nan, un par di hende nan cu experiencia den gelo, cu semper ta welcome, no pasobra cu esey nunca por kita for di nan, pero bo kier hoben, y nos ta hayando awor aki nan. Nos tin seis team di mucha homber den A klas, unda bo ta mira mayoria di nan toch ta mas grandi, ban bisa, no veterano, mas mas grandi. Nos tin toch dos team cu tin atleta nan hoben, papiando di Unistars, cu ta hopi jong, y YMCA cu ta hopi jong. Anto nan tambe ta combinando di biaha cu hungador inderdaad cu experiencia, pero toch wel den caballero bo ta mira toch mas tanto e grandi nan ainda ta hunga. Y nos kier toch wel focus riba e hoben. Semifinal ta best out of three y finalmente best out of five. Ki dia esey ta planea pa cuminsa? Esey ta despues di vakantie. Nos ta un pauze inderdaad, vakantie di Pasco grandi. Despues nos ta cuminsa back. Mi ta Si mi tin un wega mas, ki dia ta un gele pa best out of three? E dama nan se keda empata na 1-1 y caballero con la Si. Nos tin planea pa dia 8, pero e club ta pidiendo pa hala pasobra e ta toch di vakantie, nos ta wak esey. Pero mi laga Cadochi wak tempo y prensa lo ta na tempo sobre cu men loke bo mira aki na aki na tanto fanatico cuanto hende cu ta presente. Ey, pa deporte ta tremendo, pa deporte ta tremendo Cadochi. Dus danki cu bo tambe. Un cos di parti di AVA mes falta mas publicidad pa nan wega di playoff di volleyball. Kico mi usa? S of C? S. Ah, ok. Con ta? Cada ta por con ta skirbi sit. Sit persona. No ta por mucho hende cu di papiamento con ta.